Filipino Citizen Summit is on that. Laulupeol ja Viljandin poikille ei maksaa president aika pikalt rääkkimään. Niin, pärjääkin päivän yhteyttä. Meillä on ollut hiat ajat ja meillä on ollut raskat ajat. Aga meillä on alati mõned päevät, kus olemme koos. Yksi nendest on 24. detsember, teine on 24. veebruar. Ja mulle vähemalt on iga aasta olnud ka neljapäev juulikuus. Võiks öelda, nagu aamen kirik, ka nagu kannel folgis olen ma alati kohal, nagu teiegi. Ja see on meid kannud läbi paremad aegu, läbi raskemad aegu, läbi buumi ja masu. Ja no need meeleolud on erinevatel aegadel, aga meeleolu neljapäeval juunikuus on alati hea ja alati kindel, nii nagu vihm on alati sel päeval kindel. Elagu, ta elagu. Poisid pole püksatagi, tüdrukugi huvad.